Fi'n nôl lle o'n i deng mlynedd yn ôl. Yr unig gwahaniaeth yw bod y fi Tywyn a dim Hymen. Hannah Jarman ydw i. Fi'n chwarae Carys yn y gyfres Merch y Parchus. Sym job dau, sym lot o prospects dau, a mae ddim yn really gwybod be mae'n fod i wneud nawr. Un o'r pethau ddyn ni eisiau wneud oedd dangos cymeriadau go iawn a cymeriadau dyn ni'n nabod a cael menywod sydd ddim wastad yn gryf, sy'n eitha flawed ar y teledu yn enwedig yn y Gymraeg. Fe fel bod Sean Edge trwy ddau'r live finals, a fi wedi cael yn hafen os y bootcamp. Yeah, yn glob yr hi yw mod yn shit a'i law a new build yma'n cul-de-sac. Dyna beth i moyn, ie? Yeah? Mae'n gyfres eitha ffres, mae'n llais hollol newydd, mae'r storyline yn rili berthnasol, mae am fywyd pobl ifanc, cenhedlaeth millennial sydd yn stryglo i fyw gyda'i problemau, a mae'n ddoniol a mae hefyd yn dywyll. Pobl yn ei geiniau bydd yn gallu cydymdeimlo gyda'r cymeriadau gan bod yna amser eitha anodd yn bywyd eitha trawsnewidol, ond fi hefyd meddwl bydd pobl hynach gallu edrych nôl a meddwl o fi'n cofio sut oedd ei fod yn oedran na a ddim cweit yn siŵr. Be' chi'n neud eich bywyd? Fi mor fucking depressed. Oedden ni eisiau i ddechrau sgwennu cymeriadau oedden ni'n gallu uniaethu gyda. So fi'n meddwl yn naturiol fel rhan o'r broses sgwennu, ni yn rhoi teimladau ag pethau ni wedi teimlo mewn iddo fe. Complexities perthynas ni gyda ffrindiau ni. O, nes i definitely pan o'n i'n 27 cael teimlad o pam does dim babi a priodas yn digwydd i fi. Gobeithio bod nhw'n gallu gweld nhw eu hunain yn y cymeriadau sydd ar y rhaglen. Mae fe'n un o'r peth gorau yn y byd i allu sy'n ar y sgwennu gyda'r ffrind gorau. Dyn ni'n gallu bod hynod o onest yma'n gilydd. Os ni ddim yn licio rhywbeth neu os ni yn trio meddwl am sut i datrys problem, dyn ni'n gallu gwneud hynny mewn ffordd really hawdd a dyn ni'n gallu bod yn weithio'n brutally honest gyda'n gilydd. O, oh, sgwennu gyda Mari'n briliant. Oedd e'n teimlo fel cam hollol naturiol y cam nesaf. Oedd e'n lovely ar set gallu cydweithio gyda ffrindiau fi wedi bod yn ffrindiau gyda ers fel 10 mlynedd. Mae'n just yn, yeah, mae'n fraint gallu wneud hwnna. Ond mae'n just yn gymaint o fraint i cael gymaint o bobl i fod yn involved yn y fe hefyd a i cael bobl great fel Ryan Edelston sy'n DOP a Claire Fowler y cyfarwydd rhaeg. Mae'n fraint i gael nhw yn rhan o'r prosiect a mae'r cast yn wych hefyd. O fy mhrofiad i fi'n teimlo fel mae lot o menywod ddim yn gweithio yn wedig tu ôl y camera ac ar y camera. Mae wedi bod yn really nice bod mae beth i'n 50-50 bys ni'n gweud a mae wedi bod yn profiad really nice i gweithio gymaint o menywod pwerus a clyfar. Fi'n meddwl beth mae Hannah Jarman a Mari Beard wedi wneud yn really ysbrydoledig fel actores ifanc. Ffaith bod nhw wedi gallu wneud hwn o just sgwennu 2 blwyddyn yn ôl a datblygu e am fy'n wir yn digwydd yn really rhywbeth cool. So, Merch y Parchus, mae hwnna wedi dod o actual WhatsApp group ffrindiau fi. So mae'n fel homage i hynna, i beithio. Fi'n meddwl ar hyn o bryd mae obsesiwn gyda true crime fel documentaries. Mae Carys hefyd obsessed gyda podcast true crime. Mae rheina yn treiddio mewn i symwybod a mae'n cael fantasies true crime drwy'r gyfres. Fi'n bynnag, mae'r podcast yn siarad amdano, mae'r fantasy yn ymddangos nes ymlaen wedyn yn y bennod. So mae gennym ni fel Charles Manson and the Manson family yn dod mewn i house party. Oedd e'n really cool wneud yr fantasy yn penod 5 gyda Griff Glyn, o'n i'n ysgol gyda Griff, so oedd hwnna'n cool. A oedden ni fel, oedden nhw wedi gwneud mwgwd i fi fel mummified version o fy hun. Ac oedd e'n bwyd o briscus fi. So oedden ni loads o hwyl wneud hwnna. Fi'n meddwl hwnna oedd y fantasy, hwnna, y fantasy cyntaf nath o'n i'n gwneud oedd ar ben fel pen y fan, ond hwnna oedd y fantasy cyntaf ar set i mi ffilm o'r gwrw. So oedden ni trio roed yr elfen yna mewn iddo fe, achos wedyn falle pa mae rhywbeth erchill yn digwydd, mae'n teimlo'n really erchill a real ag mor bell i ffwrdd o'r glamour yma mae pethau fel Ted Bundy a Charles Manson yn rhoi. Mae Ted Bundy, a fi'n gwybod pawb yw Ted Bundy, ond mae fe'n ddiddorol i fi. A be arall? Fi'n angen meddwl. Fred and Rosemary West hefyd. Och, Fred and Rosemary West. Maen nhw, achos maen nhw ym Mhryden, so mae hwnna'n... O le yn America, ti'n gallu mynd, OK, wel, chi bach yn weird. Ond fan hyn, maen nhw'n really weird, though. Olai, maen nhw. Bydde fe'n really lush dros ail gyfres. Fi'n really gobeithio. Mae Mari a fi siarad lot amdano be bydde'n gallu digwydd, a lle all y cymeriad fynd, a
beth, beth bydde'n digwydd. Ond bydde fe'n really nice dros ailgyfres. Pa bwy tweetio bod nhw'n moyn ailgyfres, please. Diolch.